ini nilitum ladak Duarbagori Press Club pen je dak Deithor Municipal Board angkang along dak tahun along nilitum Duarbagori Press Club pen cleanliness padopon asi dak nilitum kepadopon angkok alam the bangkai lah no dak Deithor angkang along mate dak Deithor Municipal Board along tinangan nadim long je kepangthir the son the kok asi hala so dim long je nitum Press Club pen asi sabha abhiyan mate nitum dak cleanliness asai bang nitum chingki chingwai se nitum bang deng pon lo so long pen nitum hala Samsung singing part along stame hadak ta nilitum pangthir pon lo so pangthir pon ben nilitum hadak keter ke ta pinangan du so long pen nilitum me stame nitum kai pon lo la pen duan bab pen dang lok ang ton nilitum hadak ke pangthir asai klem pon lo so na taxi no nang ke leji ni phai kripli arni bangke nilitum hata kahora hala kajorong hanti part along nilitum hadak pangthir pon ko hala dak ke pangthir dat pen lebete nitum Delamora Municipal Board angkang along same hadak bojar along same nitum pangthir damji asana taxi nilitum Press Club pen same losan sik angdeng nilitum bangke keklemi phamsi nilitum chingki chingwai pen nilitum pini pen bangke first step mate nitum la 2025 aning kana bangke la nitum sapha abhiyan mate la nitum kepangthir asai bange ken ke chengsi la alang lo mapen ini tu ma presiden la pining 2025 singkan tu bangke alang li si presiden achar same kideng cheng lo presiden achar kideng cheng pen ke la pining ni tu la Deithor Municipal Board angkang lo person cleanliness drive kideng pon la bangke ni tu la pining 2025 singkan pen ke cheng si lo presiden sime la ni tu Duarbagori Press Club pen kami ni tu la person cleanliness drive kideng pon bom host kami ni pen isi amoto ke kondo la bangke live life cleaner make our dream lakukan itu nikos kami din kono laki-laki yang betul along itu kita radang lagi lakukan ini nah apaan kami itu kaki kami pangthir kono ko kaki pangthir logo si itu kami mana irong as kami itu cepat kelar kono po irong yang si itu kelar logo itu kido appear test kami itu kelar po liur seng alira lon itu do ponong po lasan amoto embassy ni tum sami lasan cleanliness drive kideng bangkila dak Deithor Municipal Board along sini tum chengpono lasan thak sini tum kajirong hala kajirong pi memorial park along sami ni tum kepangthir asai deng san thak si Delamora Municipal Board ang kamong sami ni tum kepangthir asai sami deng ji lancho tali Delamora ani bang hada bang tarik engkoy ani bang si hala dak bang ni tum kepangthir asai deng pola so logot ni tum sami hada Duarbagori Press Club amen fayan hada ni tum office kiminon enpon elo la pen hada khala soni mas ni tum Duarbagori Press Club sitami ni tum office kimi intum asai hen kimi ha soni mas ni tum impu pon po asona te sila ni tum la pening singkat mangela keceng sila cleanliness drug kideng bangke la pening singkat mangke pini si keceng lo la ni tum ki pangthir asai yang siteng elo plena ni tum ason kaplex tami asai kideng ponje pansi ni tum la Duarbagori Press Club president secretary la pen la ni tum incharge la office birres sampai la soni tum kacing wai tang mati kacing sik tang tami dolo asona ta sini tum along kaplex tami ni tum ason thak cleanliness drive kideng ponji apan tami ni tum chisik chidang tanglo la sini tum ahin pen ba ni tum la Duarbagori Press Club ahin pen kacung ni dang tang bang lo no incara la tum la Delamora lo la Deithor Daihuri la so lang la just met la Duarbagori ang kangra la pen karbi ang long mati la karbi alam kacing ni tum han an bang ni tum la kacung ni dang tang tum bang la puson lo mane la ni tum ini Duarbagori Press Club la ni tum la kepangthir asai kideng sontak kasi ni tum kami na aro na jongjong kon ans kami na tum yang sila puso kepangthir asai yang si kideng kon da de pulutang te akaprek asong tum na nani tum along rilong lang kepangthir nang ni pambangke hala tum sami apon ho hedet po lasi la puson asai kami anutin kami sila lekin pen amina hen pen chenglok amina arong ans kami kangthir pen cleanliness pen kidul pen la pen greenery arong alang tum kachiping chongi pangsi kaduga we arat tum pansami niru tum Duarbagori Press Club ahin pen chunuri padopo